Вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра ӗҫлекенсем хӑйсен професси кунне паллӑ турӗҫ. Республикӑра ку енӗпе 2500 ҫын тӑрӑшать. Пӗр-пӗрне вӗсем экран урлӑ саламларӗҫ. Хальхи вӑхӑтра республикӑра муниципалитет пӗрлешӗвӗсен канашӗ 284 ял тӑрӑхне, 7 хула, 21 района тата 5 хула округне пӗрлештерет. Асӑннӑ тытӑмсенче 2500 яхӑн ҫын тӑрӑшать. Ҫул-йӗр юсамалла, шыв кӗртмелле е кану вырӑнне йӗркелесе хӑтлӑх кӗртмелле. Кунсерен вӗсем вырӑнта пурӑнакансемпе тӗл пулса ҫынсен тӗрлӗ ыйтӑвне татса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Халӑх пурнӑҫӗн пахалӑхӗ вӗсен ӗҫӗнчен нумай килнине лайӑх ӑнланаҫҫӗ, шанӑҫа тӳрре кӑларма тӑрӑшаҫҫӗ. Ытти чухнехи пек тулли залра мар. Професси уявне пандеми вӑхӑтӗнче видеоконференци мелӗпе ирттерме йышӑннӑ. Унта тӗрлӗ ҫулсенче вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенче ӗҫлекенсем тата паян асӑннӑ тытӑмра вӑй хуракансем хутшӑнчӗҫ. Канаш районӗнчи Наталия Кочкина 2001 ҫултанпа паянхи кунччен хӑй ҫине илнӗ тивӗҫе тулли кӑмӑлпа пурнӑҫласа пырать. Пысӑк ҫемьере ҫуралса ӳснӗскер вӗсем 7 пӗртӑван пулнӑ, пӗчӗкренех ыттисене пулӑшма хӑнӑхнӑ. Паян та ҫаплах тет вӑл. Малтанхипе танлаштарсан ӗҫлеме ҫӑмӑлрах пулнине палӑртать. Ҫӗнӗ технологисем пулӑшнипе ку е вӑл ыйтӑва татса пама вӑхӑт сахалтарах каять-ҫке. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев видеоконференцие хутшӑнакансене уявпа саламланӑ май Чӑваш Ен пуласлӑхӗ шӑпах ҫак хастарсенчен чылай килнине асӑнчӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра республикӑна, мӗнле калам мар, палласа илмелле мар ылмаштарас кӑмӑл пур. Ҫак ӗҫе тӑвас тесе эпир ҫак пуласлӑх сӑнарӗ тейӗпӗр, сӑнарине хатӗрлеме тӗллев лартнӑ. Ҫак ӗҫе, паллах, кашни вырӑнти хӑйтытӑмлӑхӗ туса пырать. Елчӗк те, Етӗрне те, ытти районсем те, Шупашкар та. Ҫавӑнпа та тепӗр хут пурне те чунтан-чӗререн саламлатӑп. Пӗрле ӗҫлесен, пӗрле тӑрӑшсан, алӑран алла тытӑнсан эпир хуть те мӗнле йывӑр ӗҫе те пурнӑҫа кӗртсе пырӑпӑр. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх управленийӗн аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑшӑн муниципалитет службинче нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫлекенсене Чӑваш автономийӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул тултарнӑ тӗле хатӗрленӗ медальсем парса чыслӗҫ. Ҫак пулӑма вирус сарӑлма пӑрахсан пӗрле пуҫтарӑнса ирттерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.